85 яш тулу оңай біраз жиылды. Рәсих ханымы, Башқызстан Республикасының қат қазанған мәдәниет ішмекәрі, Татарстан Мәдәниет Министерствосының мәдәниеттегі қазаншылары үшін деген мақтаулы ісім белгісі иесі. Сізді бітмәс екерам білен бүгінде жылы ғымдар деп аталған ижади кешесінде ихлас сәлемдейміз. Бүгін бұл кешеге автордың ижадын яратушылар, жыршылар, композиторлар, һәм артистлар келген. Біздің жылы мұңлы кешемізді Россияның һәм Татарстанның ат қазанған артисті Найля Фатехова ашып жібере. Алқышлар білен қарсы алған сәхнеде Найля Фатехова. Thank you.
как получилось. Так что я очень ответственная родная, песня следует в моем репертуаре. И я хотела сегодня поблагодарить всех за то, что организовали замечательный такой концерт и исполнить песню, которая написана слова Святой Каримов, но решил взять Ахабляр. Встреча – это целая жизнь.